San Lorenzo, io lo so perché tanto di stelle per l'aria tranquilla Arde e cade perché sempre mi pianto nel concavo cielo sfavoliva Ritornava una rondine al tetto L'uccisero che cadde tra spini E l'aveva nel becco un insetto La cena risuola di ogni giorno Ora è là come un croce che tende E quel verme o quel cielo lontano Il sonido è nell'ombra che tende Che pigola sempre più piano Anche un uomo tornava al sonido L'uccisero, disse perdono E restò negli aperti a più in grido Portava due bambole in dono Ora là, nella casa romita Lo aspettano, aspettano in vano E l'immobile attonito addita Le bambole al cielo lontano E tu cielo dall'alto dei mondi sereni, infinito, immortale O d'un pianto di stelle lo inondi Quest'atomo opaco del male E tu cielo dall'alto dei mondi sereni, infinito, immortale D'un pianto di stelle lo inondi Quest'atomo opaco del male